ɣ-issarden iḍarren, d keččini i d-yusan d axeddam fell-aneɣ, yerna ur tewwḍeḍ armi tefkiḍ iman-ik d asfel ɣef umidag di lǧetta n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi ɛziz. Ṣaḥḥit ay agellid igelliden, ay agellid ameqqran. Ṣaḥḥit a Baba Ṛebbi, keččini i ɣ-irran vraiment seg ugdud-ik, keččini i ɣ-ixtaren, keččini i d-yusan ar telqayt n wulawen-nneɣ a Baba Ṛebbi ɛziz. Tezzazedgeḍ-aɣ a Baba Ṛebbi si zdaxel, si berra a Baba Ṛebbi. Simi ad nernu di tezdeg a Baba Ṛebbi inek a Baba Ṛebbi, arma newweḍ à la perfection akken i d aɣ-tebɣiḍ, akken ad tferḥeḍ s yis-neɣ a Baba Ṛebbi ɛziz. Akken a Baba Ṛebbi ad neqdec a Baba Ṛebbi i lɛaḍima n yisem-inek a Baba Ṛebbi ɛziz. Baba Ṛebbi, ad k-nini daɣen tanemmirt a Baba Ṛebbi ɣef teswiɛin i theggaḍ a Baba Ṛebbi i wid i k-ittqelliben, i wid i yettnadin a Baba Ṛebbi ar ccbaḥa-inek, wid i yettnadin a Baba Ṛebbi ɣef tmannagt-inek a Baba Ṛebbi ɛziz. Teldiḍ-d akk tiwwura, theggaḍ-d akk ttawilat a Baba Ṛebbi, swayes ad tesdukkuleḍ arraw-ik, wid a Baba Ṛebbi i ifuden ar ɣur-k a Baba Ṛebbi ɛziz. Tanemmirt a Baba Ṛebbi ɣef ttawil-agi a Baba Ṛebbi, swayes neddukul di yal taswiɛt a Baba Ṛebbi, ama d nnhar n ttlata, ama d nnhar n larebɛa, ama d lexmis a Baba Ṛebbi ɛziz. N yal yiwen deg-neɣ a Baba Ṛebbi, tewwiḍ-t-id a Baba Ṛebbi si mkul tiɣmert di ddunit merra a Baba Ṛebbi, tesdukkiḍ-aneɣ d timezgida-inek i k-issefraḥen, ukud tettiliḍ di tyemmast a Baba Ṛebbi ɛziz. Baba Ṛebbi, rriɣ-ak-n tura wigad mazal a Baba Ṛebbi, ahat werɛad d-nekcim. A Baba Ṛebbi, yal ugur a Baba Ṛebbi i ten-iṭṭfen, ayen akk merra i sen-illan d aḥebbas bac akken ad kecmen, ama a Baba Ṛebbi d yexṣaṣ l'internet a Baba Ṛebbi ɛziz, d keččini tura ay yestkelfen s wannect-agi a Baba Ṛebbi, ad kecmen yiwen yiwen a Baba Ṛebbi, mačči di sin yid-neɣ ara neqqim, meɛna a Baba Ṛebbi, akken nella irkelli ar tazwara, akken d-nebda ara nettili a Baba Ṛebbi ɛziz, wara nili tura a Baba Ṛebbi. S yisem-ik imqeddes, ay agellid aḥnin, numen belli telliḍ yid-neɣ tura, u telliḍ d yal wid a Baba Ṛebbi ay yettxemmimen ar ɣur-k, neɣ ul-nsen a Baba Ṛebbi ifud ar ɣur-k a Baba Ṛebbi ɛziz. Akken ini a Baba Ṛebbi daɣen tura a Baba Ṛebbi nerra ayen akk ad nesqerdec a Baba Ṛebbi deg wawal-ik, d ayen a Baba Ṛebbi ad nernu di lefhama, d ayen ad ɣ-irnun di tmussni, d ayen ad ɣ-irnun a Baba Ṛebbi di lǧehd, d ayen ad ɣ-irnun di liman a Baba Ṛebbi akteṛ u akteṛ deg-k a Baba Ṛebbi ɛziz. D keččini ad ɣ-t-id-isfehmen a Baba Ṛebbi ɛziz. Tazmert n Ṛṛuḥ-ik ad tili tura deg-neɣ, ad tili fell-aɣ a Baba Ṛebbi. Ayen akk ara d-nɣer ad t-nefhem, ad t-neɛqel a Baba Ṛebbi ɛziz, u ad t-nerr a Baba Ṛebbi vraiment en pratique di tudert-nneɣ a Yasuɛ Lmasiḥ. Ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ yal ass ay agellid igelliden, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin a Baba Ṛebbi. Amin, amin, amin. Ibarek Ṛebbi. Amin. Alléluia. Snat les louanges kan ad nebdu. Alléluia. Seg idurar ansa i d-tekka, tiweṣra taweṣra tekka. Si Ṛebbi i ixelqen igenwan d lqaɛa lkanni. Seg idurar ansa i d-tekka, tiweṣra taweṣra tekka. Si Ṛebbi i ixelqen igenwan d lqaɛa, iman diri yesbeɛd-it fell-i, Illu-iw yezga yella yid-i, iman diri yesbeɛd-it fell-i, Illu-iw yezga yella yid-i. Refdeɣ allen-iw ɣer idurar, ansi ara yi-d-tekk leɛnaya? Leɛnaya ay d-tekk seg Umeɣlal i d-ixelqen igenwan d lqaɛa. Ur yettɛemmid ara ad icceḍ uḍar-ik, win ittɛassan fell-ak ur ittnuddum ara. Netta ur ittnuddum ur iggan, win ittɛassan ɣef Isṛayil. Ameɣlal d win i k-iḥerzen, Ameɣlal d tili-inek ɣer ufus-ik ayeffus. Ur k-ikkat la yiṭij deg wass, la tiziri deg yiḍ. Ad k-iḥader Umeɣlal si yal ccer, ad iḥrez tarwiḥt-ik. Ad iḥader Umeɣlal ṛṛwaḥ-ik d waggaḍ-ik si tura i lebda. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw, skud i teddreḍ. Netta i kem-ixelqen, i m-yefkan tudert. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw, skud i teddreḍ. Netta i kem-ixelqen, i m-yefkan tudert. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw, imi kem-iḥemmel, d mmi-s ɛziz i yextar fell-am d asfel. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw, imi kem-iḥemmel, d mmi-s ɛziz i yextar fell-am d asfel. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw, skud i teddreḍ. Netta i kem-ixelqen, i m-yefkan tudert. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw, skud i teddreḍ. Netta i kem-ixelqen, i m-yefkan tudert. Yuklal zdat-s ad nseǧǧed s lferḥ ad neknu, s litra ɣer da s lecɣal deg-neɣ yettraǧu. Yuklal zdat-s ad nseǧǧed s lferḥ ad neknu, s litra ɣer da s lecɣal deg-neɣ yettraǧu. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw, skud i teddreḍ. Netta i kem-ixelqen, i m-yefkan tudert. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw, tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. D netta i kem-ixelqen, i m-yefkan tudert. Amin. Sidi Ṛebbi d ameqqran, yezdeɣ igenwan, i lebɣi-s kan ad neddu akken ad aɣ-yemneɛ. Sidi Ṛebbi d ameqqran, yezdeɣ igenwan, i lebɣi-s kan ad neddu akken ad aɣ-yemneɛ. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. D netta i kem-ixelqen, i m-yefkan tudert. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. D netta i kem-ixelqen, i m-yefkan tudert. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. D netta i kem-ixelqen, i m-yefkan tudert. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. D netta i kem-ixelqen, i m-yefkan tudert. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. D netta i kem-ixelqen, i m-yefkan tudert. Ḥmed Ṛebbi a tarwiḥt-iw skud i teddreḍ. Amin. Amin, Yasuɛ Lmasiḥ. Amin, a Baba Ṛebbi ɛziz. Amen, amen. Amin, amin, ay agellid aḥnin. Tidet, ay agellid. Lxir fell-awen, Ṛebbi ad ken-ibarek. Merḥba s yes-m, a yelli-s ugellid. Amen. Merḥba yes-wen ula d kenwi. Acu tagi? Joanna. Eh, Joanna. Ad taɣur di tmurt ass-agi. A teɣza. Eh, tɛedda tbuḥra twala. Tamurt axir, tamurt axir. Eh. Bien sûr. Lesbib tamurt. Voilà. Ayen akka ulac Malika a Maǧ. Ah. Si ulac, iniɣ ulac Joanna, ur ttaf ara ssebba-agi la Joanna. La, la, ass-agi ad tesgen Joanna. Ṣṣeḥ akka, ma tdiranji wala ma ɣ-teǧǧa ad nɣer, ma yili tella Joanna. Akka, akka, llufan yewɛer cwiṭuḥ. Mais ass-agi ur yi-d-taf tasebba. Eh, ur k-teǧǧa ara terreḍ zzit. Siwel-as ziɣ ad d-ruḥ a Maǧ. Ini-as am d-ssawalen. Maɛlic, maɛlic. Aql-i heddreɣ ɛinani, ata. Ad tt-neǧǧ nettat d Yasuɛ Lmasiḥ. Bien sûr. Bien sûr. Acu a mmi? Bonsoir. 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 Ok. Bon, on commence ihi. Amen. Alléluia. Amen. Donc, ad nkemmel toujours di Yuḥenna. Akka. Newweḍ-d ar 48. Si 48 d asawen. Donc, ass-agi nkemmel di 48 arma d 59. Eh, la fin. Akka. Ad t-id-ɣreɣ. Donc, wagi d Yuḥenna 8, taṣeddart 48 arma d 59. Mi toujours yettemjadal netta d Iyahudiyen, netta d Ifariziyen, yettemcekkaw yid-sen. Donc, yenna-yak imiren Iyahudiyen neṭqen, nnan-as: Ur nesɛi ara lḥeqq mi k-d-nenna belli keččini d asamari, tesɛiḍ lǧen? Yasuɛ yerra-yasen: Ur sɛiɣ ara lǧen. Nekk d Baba i yi-ttɛuzzun. Non, nekk d Baba i ttɛuzzuɣ. Ttɛuzzuɣ. Kunwi tettcemmitem-iyi. Ur ttnadiɣ ara cciɛa-w. Yella win yettnadin fell-as, yerna yettḥasab. Tidet, tidet, a wen-iniɣ, win iḥerzen awal-iw ur yettwali ara lmut i dayem. Iyahudiyen nnan-as: Tura neẓra belli tesɛiḍ lǧens. Abṛaham yemmut, lanbeyya daɣen. Kečč teqqareḍ win iḥerzen awal-iw, ur yettwali ara lmut i dayem. Ɛni tugareḍ baba-tneɣ Ibṛahim i yemmuten? Lanbeyya daɣen mmuten. D acu i tḥesbeḍ iman-ik? Yasuɛ yerra-yasen: Ma ɛuzzeɣ iman-iw s yiman-iw, ccan-iw ur yeswi acemma. D Baba i yi-ttɛuzzun, netta iɣef teqqarem d Illu-nneɣ. Ur t-tessinem ara, nekk ssneɣ-t. Ma nniɣ-awen-d belli ur t-ssineɣ ara, ad iliɣ d akeddab am kunwi. Lameɛna ssneɣ-t, yerna ḥerzeɣ awal-is. Baba-twen Ibṛahim ifṛeḥ imi ad iwali ass-iw. Iwala-t yerna yefṛeḥ. Iyahudiyen nnan-as: Mazal i tewwiḍeḍ 50 iseggasen di leɛmeṛ-ik, twalaḍ Abṛaham? Yasuɛ yenna-yasen: Tidet, tidet, a wen-iniɣ, uqbel ad yili Abṛaham, nekk d win yellan. Je suis. Imiren ddmen-d iẓra i wakken ad t-rejmen. Lameɛna Yasuɛ yeffer, dɣa yeffeɣ-d si lǧameɛ iqedsen. Amin? Amin. Nettkemmil toujours lmuckil yid-sen. Yiwen lmuckil. Izga d aḥebbar deg-sen. Nekkini, axuya Karim, acu fehmeɣ, la parole-nni mi akkenni i d as-inna, mi akken i s-inna, j'ai soif. Wayeḍ, les six paroles-nni, mi akken i s-inna, j'ai soif. Mi akken i s-inna, j'ai soif, mačči d fad-agi n lǧetta, ifud, yebɣa ad isew aman. Ifud, ifud, iwala-d le peuple-nni-ines, agdud-is, wigi, win uɣur d-iṣub, i d-ittuceggeɛ, d lkumca kan i t-iqeblen, i t-iḍefren, iwala-d kan siwa Meryem-nni, isem-is, mačči, win akken i yeldi amecṭuḥ-nni, isem-is akken tura, win ixedmen l'Apocalypse. Apocalypse. Jean. Jean, voilà. Non. Jean. Jean, voilà. Iwala kan la minorité tiɛeqqayin d acu-t urkelli tout, d annect-nni i yeffud. Ifud yes yak, le peuple-ines, quand même, ad yuɣal ansi d-ikka, ur issaweḍ, ur iwwiḍ ara, le peuple-ines, iwala tidet, ldint wallen-is, iwala tafat, d win i d fad, nekkini ɣur-i d win i d fad i yeffud. Yesɛa sin fad, yesɛa fad n lǧetta, parce que, yeɛni, neɛtab, mais yesɛa daɣen fad spirituel, am akka d-nniɣ. Amin. Axaṭer dagi twalaḍ déjà amek akka yakk, dagi amek akka i d-ɣriḍ akkagi, ɣriɣ-t-id akkagi en français, mais amek i t-id-nniɣ, t-id-ɣriḍ s teqbaylit, yerna chaque, mkul tanqiḍt tḥebseḍ-as. Ad iniɣ tfehmeḍ plus. Ouais. Ad tfehmeḍ ihi ciṭuḥ, ass-agi ulac ameẓyan ad k-izwir. Kul yiwen ayen i d-yellan akkagi i d-yerra di Sidi Ṛebbi di lbal-is. Ameẓyan atan di les Champs-Élysées. Ay, yuɣal d aṛumi dayen, ittu-yaneɣ. D aṛumi, d aṛumi. Ad t-ibarek Ṛebbi. Ok. Tellement twalaḍ mi d asen-d-iqqar belli nekkini ssneɣ, lwali mi as-nniɣ nekkini ssneɣ baba, win i yessnen ababat neɣ yessnen Sidi Ṛebbi, ad ixdem lewṣaya n baba-s. Mais kunwi, ini-as kunwi, mačči sɣur Sidi Ṛebbi i tellam, ur txeddmem ara lecɣal-ines. Yukan tessnem, yukan tessnem. Iɛeddan. Baba-twen d cciṭan, txeddmem lecɣal-is. Txeddmem, dɣa uɣalen nnan-as, s n tidet, nenna-yak-d déjà uqbel, nenna-yak-d belli d asamaritan, yerna ila lǧen daxel-ik. C'est normal ad id-, ur sɛiɣ ara lǧen. Ur sɛiɣ ara nekkini lǧen. Imeɛna nekkini ttɛuzzuɣ baba. Baba, ayen akk, le fait lliɣ gar-awen, sseḥyaɣ-d win ihelken, rriɣ-d iẓri uderɣal, yuɣal win immuten, rriɣ-t-id ar tudert. Amek, siwa Sidi Ṛebbi i ixeddmen ayagi. Nekkini ɛuzzeɣ baba, xedmeɣ lecɣal-ines. Kunwi, bon, ad teqqarem baba-tneɣ d Yebrahim, izmer ahat yenna-yasen akkagi ur t-id-yuri ara kan Jean. Baba-twen d Yebrahim. Baba-twen yenna-yas Sidi Ṛebbi-agi s wass ad tettamnem, yenna-yas ffeɣ seg uxxam n baba-k, yuɣ-as awal. Yenna-yas mmi-k-nni, yenna-yas ad k-d-fkeɣ dderya ɣer temɣer-ik, yumen. Yenna-yas mmi-k-nni i d ak-d-fkiɣ, efk-iyi-t-id. Iruḥ yewwi-yas-t. Amek baba-nni ur ibxi, isem-is Yebrahim, baba-twen, ur ibxi ara s mmi-s i Sidi Ṛebbi, même Sidi Ṛebbi ur ibxi ara s mmi-s i warraw n Yebrahim, yukan tefhimem. Meɛna, toujours, tellement allen-nsen d iderɣayen, qquren wuyaw-nsen, as-qqaren s n tidet, yella deg-k uṛuḥani, neɣ yella deg-k ṛṛuḥ ameɛfun, lǧen, yenna-as, ad wen-qqareɣ, win akkenni ittḥessisen i lewṣayat-iw, ittḥessisen i wayen i d-qqareɣ, ur ittmettat ara. Ad yuɣal ar baba-s, ad yuɣal ar win akkenni i t-id-ixelqen, ad ikemmel la suite n wamek akkenni i yebɣa Sidi, le plan n Sidi Ṛebbi, talsa ad tili akked-s éternellement. Ad k-id-ḥebseɣ kan dqiqa, parce que yiwet n nneqṭ, justement, ilaq ad tt-id-iniɣ tout de suite, bac akken ad tefru une bonne fois pour toutes. Alors, mi ara k-yini ur yettmettat ara, alors lɣaci merra ad k-inin c'est faux. Am akka s-nnan les Juifs, amek akkagi ur yettmettat ara? Xaṭer yenna-yas lmut n lǧetta, ur yettmettat ara i dayem. Alors, ilaq ad nefhem belli lmut par rapport ɣer Sidi Ṛebbi, mačči kan neɣ temmut. Akka, lmut-agi nessen-itt kan nekkni di tfekka. Mais di ṛṛuḥ ulac lmut. Alors, ulac lmut, ma d-iniɣ ulac lmut, ulac lmut di tfekka-agi. Di ṛṛuḥ, ṛṛuḥ ur yettmettat ara, dayen c'est fini, ur yettḥuss ara, ur yettqim ara. Le corps, oui. Mais ṛṛuḥ, non. Yettkemmil tudert. Mais d acu mi yeqqar Ṛebbi lmut? Yeqqar lmut i faruq gar-ak d Sidi Ṛebbi. Mi ara tferqeḍ gar-ak d Sidi Ṛebbi, ça veut dire temmuteḍ. Winna, Adem, Adem. Tudert d lǧennet, lmut d lǧihennama, ma bɣiḍ ad d-nini. Alors, ma tiliḍ di lǧihennama, ça veut pas dire ur tettḥussuḍ ara, au contraire, tu souffres, aql-ik di tmes. Ouais. Donc, quelque part, mais Ṛebbi isemma-yas lmut. Yellan akka i s-iqqaren la deuxième mort, lmut tis snat. Mais au fait, tella kan yiwet lmut, tagi ad tferqeḍ gar-ak d Sidi Ṛebbi. Donc, tura nekkni nferq-d gar-aɣ d Sidi Ṛebbi, axaṭer d imednub i nella, aql-aɣ di lqaɛa. Mais ma yella neqbel Lmasiḥ, dayen teffeɣ lmut-nni. Ur nettmettat ara. Mačči ṣafi, ur tettfak ara tfekka-agi-nneɣ, tagi ad teɛyu, tagi d akal, d axxam. Abraham, akkagi Sidna Abraham. Ṛṛuḥ, xaṭi, ṛṛuḥ ad iṛuḥ direct ar Sidi Ṛebbi. Amen. Ṣafi, ur yettɛedda ara lmut, donc ur yettmettat ara i dayem, d ṣṣeḥ. Ok? Voilà, kemmel awal-ik. Isem-is, même, qqareɣ, même Adem, acu s-yenna? Yenna-yas, asmi ara teččeḍ, ad temmteḍ. Adem ur immut ara, yesɛa dderya, ikemmel. Sur place, oui. Ur yemmut ara sur place. Ih, mi yemmut, ifreq akked Sidi Ṛebbi. Amek akken i ttɛicin, amek akken i ttɣimin akkenni. Sur place, yessufeɣ-it-id di lǧennet, donc yemmut, ifreq-d Sidi Ṛebbi. Ifreq-d yid-s. Zik yella en communion akked Sidi Ṛebbi, yettwali-t, yeẓra-t. Sidi Ṛebbi, zik Ṛebbi yettnuju fell-as, zik Ṛebbi yefka-yas kullec. Il était dans la paix, il était di lehna. Amen. D tin i d lmut, d tin i d lmut, d faruq-nni, faruq-nni. Yekcem di lexṣaṣ, yekcem di kullec, iwɛer fell-as, d tin i d lmut. Iferq-d. D tin i d lmut, d tin i d lmut. Ad d-tiniḍ yiwen, par exemple, leɛmer yexdim et tout, mais yekker-d di ṣṣraya, abeɛḍ igelliden, yewwi-t, itett, itess, yeggan, yeqqar ma ilaq et tout, yiwwas ad s-d-fermin ṣṣraya, iḍegger s abrid. Yemmut. Yemmut. Ah, dayen, c'est tidet, tidet. Oh, je dis bien yemmut. Pourquoi yemmut? Parce que ur yessin ara amek ara iɛic. La, ur d-yekkir ara yettmeddic armi yessen amek ara iɛic, amek ara, yufa-d kullec yewjed, ass-nni kullec ulac. Ça veut dire yemmut direct. Yemmut. Voilà. Alors, isem-is dagi, asen-iqqar, win akkenni iḥerzen, isellen i wawal-iw, iḥerz. Déjà, nekk, izmer ad sen-yini, même nekkini, d la parole-nni, d nekkini i d ayen akk teɣram, isem-is di Tturat, ayen akk i wen-d-yenna Musa, i wen-d-ifka Musa, s yis-i i yettwaxdem. Nekk i d la parole. D nekkini i swayes yura wayen akk teɣram. D nekkini d tira-nni ayagi d-yusan ɣer-wen. Ma tḥerzem-iyi, tḥerzem lewṣaya n baba, aql-i usiɣ-d ar ɣer-wen, ad tidirem. Ad d-tuɣalem ar Sidi Ṛebbi s n tidet, ad tesɛum la relation s n tidet akked-s. Meɛna kunwi txeddmem lebɣi n baba-twen, akken i sen-yenna lewel. Même, ahat yenna-yasen, même ula d nekkini, baba-twen-agi, cciṭan, iruḥ-d ar ɣur-i s la parole i d iyi-d-ihḍer, neɣ yura, neɣ yura, neɣ yura. Akka kunwi ara d-thedrem, ad d-teqqarem yura, yura, d baba-tneɣ, d Musa, baba-tneɣ d Ibrahim, ad theddrem kan ɣef le passé, theddrem kan ɣef tira, kunwi ur tt-tettaplikim ara. Isem-is, anda s-ini, nnan-as, même, isem, nnan-as, même jeddet-nneɣ Ibrahim yemmut, lanbeyya mmuten. Keččini ad aɣ-teqqareḍ win akken ay iḥerzen lewṣayat-iw, ur ittmettat ara. D acu tḥesbeḍ iman-ik? Ma d Ṛebbi keččini? Or que s n tidet, d Ṛebbi i yella. D netta i sen-yefkan tudert, meɛna werɛad i teɛqilen. I s-iqqar, nekkini toujours ttarraɣ lɛaḍima, isem-is, ma ttarraɣ lɛaḍima i yiman-iw, yukan xeddmeɣ lebɣi-inu, yukan xeddmeɣ ad mucuɛeɣ nekkini, isem-is, la gloire-agi ur tesɛi ara azal, ur teswa ara. Meɛna nekkini ttɛeḍimeɣ. Iman-is ur tesɛiḍ i yeswa. Ur tesɛiḍ i yeswa. Meɛna nekkini ttarraɣ lɛaḍima i baba. Illa yiwen yettwali lɛaḍima-nni, bon, yettraǧu ad s-terreḍ azal, ad s-tefkeḍ azal, ad s-tefkeḍ lqima, yerna yettḥasab. D winna, d winna umi ara terrem lɛaḍima. Ini, isem-is, alors que vous, lui qui vous. Yerna d wagi, yerna toujours ad s-teqqarem, s-iqqar d wagi, d wagi umi ara teqqarem Ṛebbi-nneɣ, tumnem yis, or que, en réalité, ur tuminem ara, ur tessinem, ma zemreɣ ad d-iniɣ A, B, seg wayen akk i yellan d lebɣi-ines, seg wayen yellan d lewṣayat-ines, neɣ seg wayen yellan d la parole-ines. Aql-i d la parole gar-awen, aql-i akked-wen, yerna tḥeqrem-iyi. Ur yi-terrim ara ccan, ur yi-terrim ara azal, ad tettqellibem ad iyi-tenɣem. D anwa lecɣal-agi wi ten-ixeddmen? Ixeddem-iten siwa cciṭan. Meɛna baba yusa-d, baba d win yettḥemmilen, d baba d win akkenni yettsemmiḥen, baba d win akkenni igan azal i umdan, xas amdan-nni ur t-yesɛi ara. Kunwi ad teqqarem, bon, baba-twen d Ibrahim, déjà, baba-twen Ibrahim, isem-is, yettraǧu nnhar i wakagi ad t-iwali s lferḥ. Yerna iwala-t, yeččur d lferḥ. Yeččur d lferḥ asmi iwala ass-nni-inu. Les Juifs, lui, uɣalen qqaren, d acu keččini? Aql-ak ur tewwiḍ ara 50 n sna, kečč ad teqqareḍ nessen, ttwayen kan toujours lǧetta. Mazal-iten kan toujours ttwayen leḥwayeǧ-nni kan tefka. Yiwen deg-sen ur ixemmem s ṛṛuḥ. Ur ixemmem s wayen i yellan di la parole, n wayen akk ɣran, n wayen akk tira i sɛan gar ifassen-nsen imir-nni, n Tturat i yellan gar ifassen-nsen. Meɛna qqaren-as, amek? Ibrahim, isem-is, baba-tneɣ, acḥal si des siècles-agi, kečč ad teqqareḍ lliɣ uqbel-is. Yenna-yasen, ad awen-qqareɣ s n tidet, avant, uqbel ad ilal Ibrahim, nekkini d win yellan. D nekkini i d Ṛebbi. Ibrahim-agi d nekk i t-ixelqen, i ken-ixelqen même kunwi. Tagi teɛǧeb-iyi, la dernière-agi, anga sina dɣa, dagi isem-is, les Juifs, bon, ddmen-d iẓra bac akkenni ad t-wten. Meɛna, yiwen n weẓru ur iffiɣ afus-nsen. Ur d-nnin ara dagi ddmen-d iẓra, umbeɛd wten-t. Akken ad t-wten. Akken kan ad t-wten. Meɛna netta yeffeɣ-d si lǧameɛ, iruḥ-d, mais yiwen weẓru ur d-iffiɣ seg ufus-nsen. La réalité, ma d aql-aɣ nekni dagi, ad k-isserfu yiwen un point, ad trefdeḍ aẓru, ad truḥeḍ ad tṛejmeḍ, ulac une puissance s wayes ad tewteḍ, wi akken icebba-d Ṛebbi ur fhimen ara. Ddmen-d iẓra ad t-ṛejmen, mais ula yiwen ur iffiɣ uẓru seg ufus-is. Ouais, ouais. Yezmer-asen. Dagi, bac ad ẓren la puissance yellan deg-s, meɛna toujours le peuple-ines ifud bac akken ad iwali akkagi umnen yis. Amen. Amen. Nniɣ-ak yiwwas Dda Ɛebdennur tura han yuli han ar sidi-s. Yenna-yak ruḥeɣ-d deg yiḍ, fukkeɣ-d la réunion weḥd-i. Dda Ɛebdennur akkagi, d aḥdiq kan akkagi, mecṭuḥ. Yenna-yak ad teddun des jeunes, tlata neɣ rebɛa. Netta weḥd-s, d amɣar. Qesden-t-id, qesden ad t-ɛerrin, quoi, deg yiḍ. Yenna-k nniɣ-as a baba Ṛebbi, amek ara s-nxedmeɣ tura akka i leɛǧubat? Yerra-ten gar ifassen-is. Mi d-wwḍen ar ɣur-s, teddun-d akkagi ar ɣur-s, ad t-wten, neɣ wissen d acu ad s-xedmen. Yenna-k quelque chose ipussi-yi, ɛeggḍeɣ fell-asen, xedmeɣ-asen akkagi s ifassen-iw. Yenna-k ur ten-museɣ ara. Yenna-k mi yal yiwen deg-sen iruḥ au moins 50 mètres mebɛid. Yenna-k yella kra ten-iwten. Yenna-k kkren-d direct tarewla d acu-t wergaz-agi. Yenna-k refdeɣ aqerru-s ar Sidi Ṛebbi, nniɣ-as ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ. Temmektaḍ-iyi-d, même nekkini, d ayen i yeḍran yerna tameddit-agi kan. Ayya. Ruḥeɣ, isem-is, bon, gma mi akken iruḥ ɣer Fransa, bon, yeǧǧa-d, yesɛa xaṭer netta registre de commerce, transport, akk et tout, ur t-iḥbis ara. Ttxelliṣeɣ-as toujours l'assurance, les impôts, yettxelliṣ le minimum-nni kan, 1 million par année, akka, ɣef la retraite. Ouais, ouais, ouais. Ad tt-ikemmel même tin anda-agi. Ad yili dahin, yerna ad tt-yettxelliṣ dagi am akken ixeddem. Toujours, igardi le registre de commerce et tout, ttxelliṣeɣ nekkini, ttxelliṣeɣ-as l'assurance, les impôts. Yezmer lḥal ad awen-rewleɣ, ad kemmleɣ lexlaṣ syahin. Ah, ma yella iceggeɛ-ik baba-k, ruḥ ad truḥeḍ. Ah, tura ma yefka-yi-d lviza, c'est que iceggeɛ-iyi. Amin, amin. Yeɛni, déjà, han ur qsideɣ même pas demander lviza, alors. Asma t-id-yerra. Alors, ak qqareɣ, umbeɛd, nekkini mi ruḥeɣ, axaṭer, bon, ass-agi, la matinée, ad nettkemmil, bon, ad nettkemmil, ceggɛen-aɣ seg uxeddim, ad nettkemmil le stage. Alors, neɣra armi d DBK, armi d 12, nefṭer, umbeɛd ruḥeɣ-d, wwḍeɣ-d s axxam, ddmeɣ-d lekwaɣeḍ-nni, mi wwḍeɣ ɣer dinna, wwḍeɣ d 2. Ṣafi, wwḍeɣ dagi, les impôts-agi, Nouvelle Ville, wwḍeɣ d 2. Bon, nihni ɣelqen ɣer 3h30, mais ufiɣ la chaîne tewweḍ-d ar tewwurt. Déjà qqaren, win d-iwwḍen, wissen ma nɛeddi, déjà à 3h30 ɣelqen. Yiwen ak-iqqar nekkini wwḍeɣ iḍelli. Amek? Ini-as ur ttɛeddim ara, ruḥet ad tennejmaɛem. Rǧu. Ad d-heddren akk, yiwen zdat-neɣ i yella, ak-iqqar nekkini iḍelli qrib ad awḍeɣ ar lgici, mazal-asen kan quelques heures, à 3 heures, ini-ak si wwḍeɣ, ɣelqen-d lgici-nni si zdaxel, umbeɛd neffeɣ, ɣelqen aportail, 3h30. Ɣelqen-d aportail, suffɣen-ten-id akk wigad i d-yeggran. Yiwen as-iqqar ama send iḍelli, ama iḍelli, ini-as waqila hanu ass-agi daɣen ad nuɣal, akka kan ad neṭṭafar kan, bon, ad tcetkin akk waḍ amek. Qqimeɣ, nniɣ-as a Sidi Ṛebbi, nniɣ-as i yemma-d n mmi-k. Aql-iyi d amecṭuḥ akkagi dagi, ahat nekk akk i d aṭuṭaḥ akk dagi, nniɣ-as i yemma-d-iw nekkini, ad ɛeddin akk wigad-agi yellan zdat-i, yerna ad ɛeddiɣ ula d nekk. Wigi n deffir, nniɣ-as d ayagi kan i caḍeɣ, nniɣ-as nihna la ttcetkin, ak qqaren 3h30, ad ɣelqen tiwwura, ad ɣ-ssufɣen ur kullitu, nniɣ-as i meɛna nekkini, imi i lliɣ dagi, i yemma-d n mmi-k, imi lliɣ dagi nekkini, ur ɣellqen ara alamma kfan akk wayen yellan dagi. Amen-iyi ara Karim, ara akken i ttiliɣ, d ṛebɛa ɣir, d ṛebɛa ɣir mazal lgici-nni yeldi, ɣelqen tawwurt-nni ɣer berra, bac ulac wa ad d-irnun, wigad-nni akk i yellan dinna ɛeddan akk, armi nɛedda irkelli, isem-is i ɣelqen. Nniɣ-as, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ, i wudem-iw nekk, nekkini, tenniḍ Maṣer ad tt-rreɣ d taqeddact fell-awen. Yerna ddan wiyaḍ-nni i wudem-iw nekkini, ɛeddan acḥal-agi ara ttuɣalen, ass-agi ɛeddan i wudem-iw nekkini i yellan gar-asen. Amin. Wa Jeǧǧig, ad ɣ-d-ternuḍ cwiṭ ɣef wayen akka d-yenna. Kulci yenna-t-id Majid a Karim, mačči ad d-iniɣ nekkini. Kulci yenna-t-id. D acu i d-yenna? Sɛiḍ i d-yenna yakk? Sliɣ ara. Akka, i yi-tsemḥeḍ a Karim, nekkini mi hwa-k ur ɣriɣ ara ass-agi, twalaḍ ruḥeɣ-d ar tmurt, ur stufaɣ ara deg uxxam, ur ɣriɣ ara. Ala, ad d-nefk ciṭuḥ les détails, kan ciṭuḥ akkagi i ssneɣ kan. Lliɣ-d kan ccɣel, kecmeɣ-d kan ad iliɣ présente, ur ttiliɣ ara absente, d ayagi, ur ɣriɣ. Xaṭi, xaṭi. Ilaq ad tfehmeḍ, yeɛni ilaq ad teččareḍ. Amin. S yisem n Lmasiḥ, bien sûr, Sidi Ṛebbi netta i yesɣarayen. Amin. Dagi a Karim, teẓriḍ, akken i d-nebda leqraya-agi n Jean, twalaḍ, ini-asen nekk d tafat, nekk d tudert, nekk d aɣrum n tudert, aɣrum ma teččam seg uɣrum-iw, ad tidirem, ur tettmettatem ara. Ini-as aman ad awen-fkeɣ ad teswem, ur tettfadem ara. Meɛna, acuɣer i k-qqaren akkenni d tidderɣelt di ṛṛuḥ? Tura nihni ttwalin-t bien sûr d amdan, acuɣer nihni akken asen-d-iqqar akkenni ur uminen ara, ur t-qbilen ara wannect-nni. Ur qbilen d mmi-s n Ṛebbi, ur qbilen d Ṛebbi, ur qbilen d Ṛebbi i t-id-iceggɛen, parce que ttwalin-t d amdan, ttwalin-t d lǧessa, d amdan, asen-d-ihedder am nitni, ṣafi, ccɣel akken yeqqur wulawen-nsen, dreɣlen di ṛṛuḥ, dreɣlen même di lǧessa. Ttwalin am akken i ttwalin d amdan, ur s-fkin ara l'importance, même d amdan. Même d amdan, ur s-fkin ara l'importance. D ayagi zemreɣ ad iniɣ a Karim, Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem n Lmasiḥ. Ṛebbi ibarek, Ṛebbi. Merci bien. Amin. Ok. Ad d-rnuɣ cwiṭ kan ass-agi, ihi, puisque yeggra-d lweqt. Hein? Donc, amin. Alors, ad t-nferq ɣef, ad d-nini, ɣef xemsa leḥwayeǧ, akka. Donc, ad nwali i tazwara, ad nwali belli que les Juifs neɣ Iyahudiyen, ils l'ont accusé, hein. Nnan-as, keččini d asamari, yerna tesɛiḍ lǧen. Akka, donc, mazal-iten ad t-tabaɛen, toujours, ad s-qqaren, keččini teffɣeḍ akk i ubrid. Ok? Ar ɣur-sen d asamari, xaṭer ar ɣur-sen isamariyen, am akken qqaren wahagi n winat d lkuffar. Ur ssinen ara. D'ailleurs, imi d-iɛedda di Samari, testeqsa-t tmeṭṭut-nni, tenna-yas, kunwi teqqarem ilaq di Jérusalem ara neɛbed, nekni neqqar-d ilaq deg udrar-agi ara neɛbed, amek, anda i ilaq ad neɛbed? Yessaweḍ armi s-yenna, yenna-yas, am iniɣ tidet, yewweḍ-d lweqt. Mačči deg udrar, mačči di Jérusalem, meɛna win ara iɛebden Ṛebbi, ad t-yeɛbed s ṛṛuḥ akked tidet. Akked tidet. Amen. Tura, nutni, ils l'ont accusé, donc rran-t d asamari, yesɛa lǧen, donc yeḥwaǧ la délivrance, mačči d ɛad ad yehder neɣ ad yuqem. Mi netta, ini-as, non, ur sɛiɣ ara lǧen. Ini-as, d acu kan, ttkabareɣ baba. Alors, baba-s ihedder-d ɣef win, parce que iqqar-asen d Rebbi, Rebbi d baba. Donc, ma ad d-yini nekk d mmi-s n Rebbi, neɣ ma ad d-yini nekkini sɛiɣ baba deg yigenwan, ça veut dire mmi-s n Rebbi obligé ad yili d Rebbi. Donc, ils ont bien compris belli que mmi-s n Rebbi d Rebbi. En fait, mmi-s ɣer les Juifs, ça veut dire une continuité. Voilà, par exemple, nekkni i tmurt n Leqbayel, ma truḥeḍ teffɣeḍ s aberraḥ, ar unejmaɛ n taddart, tsiwel i baba-k ad d-tekkreḍ, pour eux, am akken walan baba-k. Tu le représentes. Tu vois ? Ouais. C'est à peu près dans le même sens, ok ? Donc, wagi d le point wis sin, donc, il répond yasen-d, yenna-yasen ur sɛiɣ ara un démon, d acu ttkabareɣ baba, et puis voilà, wagi d le comportement. Donc, kunwi, vous êtes des accusateurs, akka. Umbeɛd, yenna-yasen-d la promesse. La promesse tis tlata, ad nwali belli qu'il a proclamé belli kra n win ay amnen yis, ad yuqem ayla, la promesse, kra n win ara yamnen yis, ur yettmettat ara. Akka. Et donc, il proclame, il garde sa, kra n win ara yeṭṭfen deg wawal-is, ur yettmettat ara. Donc, voilà. Les Juifs, nnan-as, d acu k-yuɣen akkagi? La révélation-agi d Yasuɛ Lmasiḥ, akka. Après, nnan-as, amek akkagi theddreḍ ɣef winat isem-is, ɣef Ibrahim, theddreḍ ɣef les prophètes, wigi akk mmuten? Kečč ur tettmettat ara, win ara yamnen yis-k ur yettmettat ara. D acu kečči? Donc, Yasuɛ Lmasiḥ ibeggen-asen-t-id direct. D'accord? Alors, Yasuɛ yebda ad sen-d-yessefham ɣef tmanegt n Sidi Ṛebbi, n baba-s. Akka, mi yenna-yasen, nekkini mačči am kunwi, nekkini ssneɣ baba. Par contre, kunwi, ara tuqimem fell-i, tettakuzim, axaṭer ur tessinem ara baba. Lḥaqiqa, ur tessinem ara. Ini-as, Ibrahim-agi d-qqarem akka d baba-twen déjà, yefṛeḥ s wass-inu. Yerna iwala-t asmi iwala ass-nni-inu, yefṛeḥ mliḥ. Yuɣal, les Juifs, bien sûr, rfan mliḥ encore, nnan-as, vraiment, nessuri tura belli teffɣeḍ akk ubrid, belli tesɛiḍ leǧnun. Acu akk wayen. Nnan-as, tesɛiḍ ara 50 sna di leɛmer-ik, ad teqqareḍ teẓriḍ Ibrahim. Dinna twalaḍ yeppusi-ten, lḥaqiqa. Yeppusi-ten bac ad d-yini d awwat netta. Amin. Dinna i d-ibeggen iman-is, yenna-yas, je suis, nekkini d win yellan. Awal-nni i s-d-yenna akkenni i Musa, Ṛebbi yenna-yas-d i Musa, yenna-asen, je suis, iceggeɛ-iyi-d ar ɣur-wen. Akka, di Exode 3:14, ok? Dagi, yettunefk-as lḥeqq, yenna-yas, a wen-iniɣ tidet. Uqbel ad yili Ibrahim, nekkini, je suis, nekkini d win yellan. Win yellan. Nekki d Ṛebbi. Nekki d Ṛebbi. Tu vois, donc, ibeggen-d iman-is. Voilà. Alors, dagi, bien sûr, nutni, ils peuvent pas supporter annect-nni, nutni d idiyaniyen, ils acceptent pas amdan ad d-yini nekkini d Ṛebbi. Donc, refden-d idɣaɣen akken ad t-rejmen. Yettusemma, il a blasphémé, yettusemma yekfer, ilaq ad t-nɣen. Mais bon, tazmert-ines lui a permis, yeffeɣ-d normal si lǧameɛ iqedsen, ɣas refden-d idɣaɣen ur t-witen ara. Amin. Voilà. Akka, donc, c'est un passage, Jean 8, 48 à 59, yesskanay-d mliḥ la tension, lxilaf yellan gar Yasuɛ Lmasiḥ akked les chefs religieux, les Juifs. Donc, mais Yasuɛ Lmasiḥ yettafirmi plus, ttemgaraden di ṛṛay, plus ttnaɣen, plus reffun fell-as, plus yesskanay-d am wakken i k-qqaren s taɛrabt, llahutiya-ines, yesskanay-d belli Sidi Ṛebbi yettprovoki-ten. Akka, il les provoque, au fait, yettprovoki-ten bac akken balak ad d-dduqten, ad kemmlen. Voilà. Mais isem-is, déjà, netta s timmad-is n wegdud-nsen. Ẓran belli n wegdud n At Isṛayil. Yerna, normalement, dagi s-nina, isem-is, votre ancêtre Abraham. Mais c'est jeddi-nwen, jeddi-nwen Ibrahim. Baba-twen Abraham yefreḥ. Non, tili yukan d amdan, amek akka tettwayen, ad s-yini jeddi-nneɣ, jeddi-nneɣ Ibrahim. Mi yenna-yasen jeddi-nwen, jeddi-nwen, nekkini aqbel-is lliɣ. Jeddi-nwen kan kunwi Ibrahim, nekkini mačči d jeddi, d nekk i t-id-ifkan. D'ailleurs, uqbel abrid-agi, uqbel ass-agi, yella wanda akken i sen-yenna, yenna-yas jeddi-nwen Ibrahim, justement, yenna-yas, lukan d ṣṣeḥ d baba-twen neɣ d jeddi-nwen, lukan tettabaɛem vraiment Ibrahim, ad txedmem amek yexdem. Ur tettnadim ara i tenɣem, mais ad txedmem ayen yexdem. Akka. Axaṭer netta, c'est le père de la foi. Ok? Amin. Voilà. Yerna netta i yesɛan akk lḥeqq ad d-yeffeɣ contre-is. Mi ara s-yini i yiwen, awi-d mmi-k-nni ɛzizen fell-ak, yiwen-nni tesɛiḍ awḥid-nni, tezluḍ-iyi-t-id. Yerna yewwi. Vraiment, Ibrahim yeffer même ɣef tmeṭṭut-is, xaṭer neɛma ulac ad s-d-tezg zdat-s. Yeffer, ur s-yenni ara, yenna-yas ad nruḥ ad neɛbed ad d-nuɣal. C'est sûr, ad teḥbes. Ur ẓer ara belli k-iḍleb-as. Yukan i s-yenna ad texdem tinna n jida-s. Ruḥ ad tenɣeḍ iman-ik, mi ala. C'est normal. Mais même netta, Ibrahim, en tant que, c'est pour ça, nezmer ad d-nini belli d ababat n liman yerna d tidet. Ayɣer? Parce que yumen belli ɣas imekken-as, ɣas yezla-as i Sidi Ṛebbi, yumen belli Sidi Ṛebbi ad t-id-yeḥyu. Wagi d asirem i yesɛa. Amin. Mais ur d-yeffiɣ ara contre Ṛebbi. Alors que wigi ara sen-ihedder kan, ara sen-iqqar nekk d Ṛebbi, aql-i usiɣ-d bac ad mmteɣ fell-awen, usiɣ-d bac akken ad ken-sellkeɣ, usiɣ-d bac akken, ur teqbilen ara. Axlef ɛad lukan i sen-d-iḍlib arraw-nsen ad ten-nɣen. Tu vois, donc c'est pour ça que mxallafen vraiment nutni d Ibrahim. Finalement, temxallafem kunwi d Ibrahim. Ibrahim ur yecliɛ ara, ur imuqel ar mmi-s, ur imuqel ar cci-s, ur imuqel ar yiman-is, ayen d as-yeḍleb Sidi Ṛebbi, ad s-yini yerbeḥ. Mi kunwi ad tmeyyizem, usiɣ-d s yiman-iw ar gar-awen, ad teqqarem sɛiɣ lǧen, sɛiɣ aya, sɛiɣ aya. D'ailleurs, à un moment donné, twalaḍ uqbel l'émission-nni akk iɛeddan, ini-as ma ur tuminem ara yes-i, d'accord, ur tuminem ara yes-i, twalam-iyi-d amdan, amnet axi s lecɣal i xeddmeɣ. S lecɣal xeddmeɣ. Amnet axi s lecɣal, quand même, ma twaliḍ yiwen yeḥya-d lmeyyet, ur tettcukkuḍ ara. S wasi d Ṛebbi i ixeddmen ayenni. Yessaweḍ armi ten-id-yessaki, yenna-as, anwa i izemren ad d-yerr tafat i uderɣal? Deg wul-ik déjà tesleḍ ar daxel n wul-ik, mebɣir ma neṭqeḍ, d Ṛebbi. Asteqsi am wagi sur place, ur ttxemmimeḍ ara même pas, d Ṛebbi. Amin, bien sûr. Ixeddem-it zdat-sen walu. Sorry. Même daɣen, a Karim, ccɣel nekni, sɛan tismin fell-as, axaṭer yif-iten. Tella tismin. Anef-as i tismin, anef-as i winat. Mi ma tettnadiḍ, keččini d adiyani, teqqareḍ belli tessneḍ Ṛebbi, anef-as i tismin, anef-as i winat. Iban, iban. Ad sɛuɣ tismin n Sidi Ṛebbi, usiɣ-d ad ɛebdeɣ Ṛebbi, mačči ad sɛuɣ tismin. Ṣafi, ad uɣaleɣ d cciṭan, ad kkseɣ Ṛebbi, ad uɣaleɣ deg ubdil-is. Ouais. Ha? Voilà, à peu près, ass-agi d amecṭuḥ winat-agi, mais quand même, yesɛa, Ya, mais yesɛa azal. La prochaine fois, normalement, ad nkumaṣi aḥric wis tesɛa. Wis tesɛa, ouais. Ouais. Aḥric wis tesɛa, donc abrid nniḍen, nmuqel Yasuɛ yesseḥla yiwen i d-ilulen d aderɣal. Ilulen d aderɣal. Mačči yuɣal d aderɣal. D aderɣal. Ilul-d d aderɣal. Ilul-d d aderɣal. Mačči ad yettwaɛḍem yisem-ines, parce que axaṭer in, Amin, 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 amin. Voilà, amin. Ken ibarek Ṛebbi. Ad s-iniɣ salut i wagi yellan di YouTube, seg dinna walaɣ sin, tura yiwen, ur ẓriɣ ara mbeɛd ikcem yeffeɣ. Lbaraka n Lmasiḥ fell-awen, même si YouTube. Amen. Amin. Ad ḍelbeɣ Ṛebbi d akken-nni imeslayen-nneɣ ad ilin ttwafhamen, ad ilin d ssebba i s ad ttuselken lɣaci. Hani, ma twaliḍ yiwen yella di YouTube, ad t-saluyeḍ, ad yerwel yeǧǧa, neẓra d baba. Ur t-neẓra ara, nessen, nburek-ik. Ur neẓra ara anwa-k. Ur neẓra ara anwa wa, y a pas de souci, ok? Tebɣiḍ l'anonymat, qqim di l'anonymat. Ṛebbi iwala-k-id, c'est tout. Stop. Amin. Amin. Voilà. Donc, ad ken-ibarek Ṛebbi ar tikkelt nniḍen. Ha? Amin. Amin. Ad ken-ibarek. Bonne soirée. Ad ken-ibarek Ṛebbi. A xuya Karim, akka ihi. Lehna n Sidi Ṛebbi fell-ak. Ɣur-k ad tumel akk. Amin. Laku. Akka a xuya.